Башкортостанда быйыл тәүге тапкыр Курсак театрдары фестивале үтәсәк. Төп оештыручыларның береһе Башкорт дәүләт Курсак театры. Һаумыгыз, эфирда интервью студиялы Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкорт дәүләт Курсак театрының бүлек итәкчесе Эльвира Дәүләтбирдина. Һаумыгыз, Эльвира хөрмәтенә. Һаумыгыз. Тәүге тапкыр дип билгеләнем, буласынлап та Курсак театрдары фестивале Башкортстанда тәүге үтәме? Тәүге тапкыр ысынлап та без быел Безнең киләсәк дигән мәрхәмәтлек фонды менән берлектә президент фондтары гранттарын оттык һәм әлбиттә без ошо фестивальдә быел сентябрьдә үткәрәсәк. 24-28 сентябрьдә тәүге тапкыр Башкортостанда халыкара Курсак театрдары фестивале үтә. Был фестивальнең исеме без Курсак фест дип атанык. Билдәле инде безнең Курсак театрдары катнашкас шугала. Көтүп калабыз бөтәһендә ошо сентябрьдә безнең фестивальдә. Халыкара кимәлдә дип билдәләнәгән гариза бирүчеләр әле кайһы төбәктәрдән теркәлде? Әле безнең афиша бар. Билеттар һатылда. Безнең театрның сайтына кирип спектакльләргә, фестиваль спектакльләренә билеттарны алырга мөмкин. Рәсәйнең төрле төбәкләреннән Владимир, Оренбург, Казандан билдәле әкият Курсак театры, Ярсалыннан, Суашстандан, Мари-Эл республикаларынан килгән милли Курсак театрдары һәм шуга өстәп Донецк халык республикаһының Курсак театры безнең фестивальдә катнаша һәм әлбиттә Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан республикаларынан спектакльләр менән киләләр инде безнең театр. Зур Курсак байрамы була димәк, Өфөлә быел көтелә. Бұл фестивальдің актуальлыгы нимәле? Башка театраль премияларда Курсак театрдарына айрым номинациялар юклыгынан килеп сактама? Уны һала бар иде. Шул актуальлыгы менән без карап эшләнек инде бу фестивальдә. Гадәттә бит инде әгәр дә фестивальләр булһа, театр фестивальләре, драматик театрдар катнашалар, Курсак театрдары ничектер ситтә калалар бит инде. Гомумән республикаларны, мәсәлән, Туганлык фестиваленә лаек, без унда кунак хымык кына катнаша торгайнык бит инде. Яисә Кулынсак балалар фестивальләрен алһак та, онда Курсак театрдары, республикалар бер генә Курсак театры булгас, без әлбиттә конкурстан ситтә калабыз. Шугала без үзебезнең брендлы мероприятиебезне, брендлы сарабызны оештырырга булдык инде, республиканың да имиджы сараһына әйләнһен дип, без ошо халыкара кимәлдә үткәрергә булдык. Үзебезнең матур бинабызда, үзебезнең матур яңартылган театрыбызда төрле халыкара Курсак театрдарын егергә булдык инде. Гомумән Россиядә мондай конкурслар, мондай фестивальләр үтәме ул? Әйе, бар. Мәсәлән, Мәскәүдә менә безнең бит инде үзебезнең өлгө булып торган Образцов исемендәге Дәүләт академия Курсак театрдары бинаһында уларның үзләренең Истоки дигән фестивале бар. Һәм бына һәрбер театрда, һәрбер республикала үзләренең Курсак театрдары фестивальләре бар ул. Ниyə безнең Башкортстанда булдырмаска шулай бит? Бу әле беренчеһе ул грантка оештырыла, артабан ул традицион безнең фестивальләребезнең, театраль фестивальләребезнең бере булыр дигән ышаныстабыз. Ышаныстабыз ди. Быел без тематикага хайланып, әлбиттә республикалар, Рәсәйдә барган бөтә фестивальләр сараларның охшатып инде еңеүнең 2 еллыгына арналган спектакльләр күрһәтеләсәк был фестивальдә. Әйтәйек, безнең театрыбызның еңеүне якынайтуга тосылыш индергән матур тарих биттәре бар һәм бөтә театрларда инде үзләренең шул еңеүгә арналган спектакльләрен күрһәтсәктәр безнең фестивальдә. Уңыштар теләбез барлык театрларга. Бuna илдең төп театраль премияһы Алтын битлек. Унда Курсак театрдарына нинди игътибар бирелә? Быел яңлышмаһак тәүгә безнең Курсак театры номинацияга сыккайны. Бындай номинация шулай да бар димәк. Бар. Әлбиттә драма, музыкаль театрдар, опера театрдары, балет һәм Курсак театры дигән номинациялар бар. Әмма 94 елдан алып оештырыла был Алтын битлек премия һәм фестивале. Шул 94 елдан беренче тапкыр безнең Курсак театры үзенең тарихында инде ошо фестивальдә номинант булды. Номинацияга дәгъва итте. Иң яхшы рәссам эше дигән номинациялар ул Акбудат эпосы буенча куелган безнең спектаклебез. Шуга был награда, әгәр дә битлектә алмаһак та, был наградага лаек булуыбызга бик шатбыз инде. Чөнки без унда Мәскәү, Питердагы театрдар белән бергә ярыштык һәм улар арасында тиң булып сыгышы һәнәкәе. Бындай премиялар Алтын битлек мотлак булыр дигән ышаныстабыз. Әйткәндә, Алтын битлек берәү инде бар.
берәү инде бар, беҙҙең яратҡан артисыбыҙ, театрыбыҙҙың легендаһы, Рәсәйҙең халыҡ артисы Айрат Әкрәмулла Әхмәтшиндың был алтын битлек премияһына дәғүә итте ул һәм алды ул премияны. 4 декабрҙа уға 75 йәш тулды. Ул 60 йылдан ашу беҙҙең театрҙа эшләй һәм тотош ғүмере. Ул әйтә инде, мин шул тиклем ҡартайып бөткәнмен, һаман да ҡурсаҡ уйнайым тине. Шул премияны Рәсәй Союз театр эшмәкәрҙәре председателе Машковтан ҡулынан алып ҡайтты. Был республика өсөн әлбиттә ҙур ғорурлыҡ. Һәм бындай юғары кимәлдә билдәләнгән театрыбыҙҙан шулай ғорурланабыҙ. Әйткәндә, быйыл театрҙың үҙенең театраль премияһы булдырылған, Мария Юлгаштина исемендәге. Юҡҡа ғына был шәхестең исеме менән аталмаған, уның исеме театрҙың тарихы менән ныҡлы бәйләнгән. Шулай бит. Мария Николаевна Юлгаштина, ул беҙҙең театрыбыҙҙың иң башланғыстарында торған кеше. 1932 йылда беҙҙең театрыбыҙ барлыҡҡа килгән, быуатҡа яҡын уның ғүмере бар һәм әлбиттә беҙ ошо үҙебеҙҙең нигеҙ һалыусы актрисаларыбыҙҙың береһенә арнап үҙебеҙҙең махсус театраль премияны булдырҙык. Ул буш ҡағыҙ ғына түгел, ул аҡсалата премия, ул ниндәйҙер теге ярҙам ҡулы һымаҡта, финанс ярҙам ҡулы һымаҡта. Шулай да 4 номинациялар билдәләнек ул беҙ йәш актерҙарға, административ, техник һәм ижади хеҙмәткәрҙәребеҙҙең иң яҡшыларына билдәләп был премияны бирҙек инде беҙ. Кемдәр лайыҡ булды беренсе премияға? Әлбиттә, беренсе премия, әлбиттә беҙ инде нигеҙләмә яһаған саҡта премияны сезон барышында иң актив кешеләргә тип уйлағайныҡ инде. Шулай да тәүге премия, ул барыбер ҙа театрҙың тарихында, театрҙың бөтә үҫешенә ҙур өлөш индергән кешеләрҙе ҡарап бирелде. Әлбиттә, ул беҙҙең театрыбыҙҙың директорына, сөнки уның ҡулы ярҙамында, уның башлығында, уның етәкселегендә театрыбыҙ ҙур матур реконструкция үткәрҙе һәм хәҙер беҙ үҙебеҙҙең бик матур бинабыҙҙа рәхәтләнеп эшләйбеҙ. Әлбиттә, ул Айрат Әкрәмулла Әхмәтшинға, сөнки ул беҙҙең театрыбыҙға беренсе алтын битлекте алып килтерҙе. Шулай уҡ беҙ театрыбыҙҙың баш рәссамы Андрей Волковты билдәләнек. Ул 40 йылдан ашыу беҙҙең театрыбыҙҙа ижад итә. Тотош ғүмер. Һәм йәш актерҙарыбыҙҙың береһе Василий Вольский. Ул быйылғы миҙгелдәге 9 спектаклдә, 9 яңы спектаклдә лә уйнаған кеше, шуға ла беҙ уны билдәләп үттек. Спектаклдәр барлығы 9 яңы сығарылған. Барыһында ул ҡатнашҡан был йәш актер. Әйе. Ниндәй спектаклдәр тәҡдим иткәйнегеҙ? Быйылғы йылыбыҙ беҙҙең ололар өсөн репертуар менән тулланды. Әйтеп үтергә кәрәк, 9 спектакль, рекорд спектакле, бығаса тиклем 4-5 спектаклдәр йылына күрһәтһәк инде, һәр бер квартал һайын яңы премьера, ә хәҙер беҙ һәр бер ай һайын премьера күрһәттек тиерлек. 9 ай буйына премьера сығарғанһыҙ килеп сыға. Бәләкәй залда 3 спектакль, 4 спектакль ҙур залда, шулай уҡ беҙҙең амфитеатрыбыҙ бар бит инде, беҙ унда күрһәттек матур спектаклдәребеҙ. Ҙур ҡорсаҡтар менән утлы шоу күрһәттек. Еңеүҙең 80 йылығына арнап еңелмәҫтәр тигән тамаша күрһәттек. Шулай итеп беҙ бик матур саралар, бик матур премьералар күрһәттек инде быйыл. Киләһе миҙгелгә әҙерлек шулай да был миҙгелдә үк башланғандыр. Ниндәй пландарығыҙ бар? Шулай уҡ 9 спектакль сығарырға ниәтләйһегеҙме? Беҙҙең киләһе сезон, киләһе миҙгел музыкаль спектакльләргә бағышланасаҡ һәм тәүге спектаклебеҙ ул мюзикл буласаҡ, ҡорсаҡтар менән иҫ китмәле матур тамаша. Александр Сергеевич Пушкиндың Руслан һәм Людмила әҫәре буйынса мюзикл ҡуясаҡбыҙ. Ул быйыл көҙ көнө үк күрһәтеләсәк. Әлбиттә, иң тәү сиратта халыҡара театрҙар фестивале Ҡурсаҡ фест тора. Беҙ уны матур итеп үткәрергә йыйынабыҙ. Һәм шулай уҡ беҙҙең ҙур алмаш гастролдәребеҙ Сыуаш Республикаһы менән, улар беҙгә сентябрь башында, беҙ уларға октябрь аҙағында йыйынабыҙ инде барыға. Көтөп ҡалабыҙ был яңы спектаклдәрҙә лә һәм әйткәндә бына быйылғы миҙгелдәге 9 спектакль, киләһе миҙгелдәге премьераларҙа ҡатнашыр өсөн ул әлбиттә ижади төркөмдөң ныҡлы булыуы, ижади көстәре ныҡлы булыуы кәрәк. Белеүемсә, театр махсус труппа туплағайны, Санкт-Петербург ҡалаһында уҡый был йәштәр. Уларҙы әле ылыҡтыра башланығыҙмы, әллә улар тик ҡорсаҡ
дөньяһы менән таныша гына мәле. Беренче курста тамамлаганнар Әйе, шикелле. уларның теоретик эшләре бара. Без улар белән әлбәттә кызыксынып торабыз. Әйтергә кирәк, без икенче елга яңа актерларны я башладык. Үзебезнең труппа бер актриса безнең уже бар инде. Ул безгә килде, Мәскәүдән килде актриса һәм тагыла беренче актерды үзе безнең труппабызга алабыз. Димәк, яңа мизгелдә безнең яңа актерлар да булачак, буландырабыз. Бу инде иҗади көстәрдә байыта, тагыла яңа спектакльдә сырга мөмкинлек була. Яңа мизгелдә касандан спектакльләргә һезгә йөри башларга мөмкин? Чөнки балаларның яйге каникулы, яйге ялы, уларның ялын дөрес оештырырга, матур үзебезнең әкиятләребезне карар өчен касандан спектакльдә йөрергә башларга мөмкин? Без әдгенә алабыз да августта ук без эшебезне башлабыз. Әйе, августта башлайбыз. Иң беренче спектаклебез ул Андерсонның әкияте буенча Золушка әкияте. Ул спектакль бик нык кызыклы куелган, королевский марионеткалар дип әйтәйек инде, 3 метрлык бейеклектә өстән торып актерлар уйныйлар. Бик матур тамаша. Без аны беренче тапкыр күрһәтәсәк. Ул зур залдамы? Зур залда булачак, әйе. Кызык. Әлбәттә, шулай ук безнең урамдагы тамашалар булачак бит инде. Башкортстан мөгъҗизәләр иле утлы шоуын күрһәтәсәк без. Һәм әлбәттә, балалар өчен әкиятләребезне шулай ук күрһәтәсәк без. Балалар өчен дип хәдәгәтне алдыгыз, чөнки һезнең репертуарда өлкәннәр өчен дә спектакльләр бар. Рәхмәт һезгә әңгәмәгезгә, яңа, бай, матур иҗади мизгел теләйбез һәм әлбәттә халыкара Курсак театрлары фестивалендәге тамашаларны көтеп калабыз. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкорт дәүләт Курсак театрының бүлек итәкчесе Эльвира Дәүләтбирдина һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.